Беной Бойстахара дуьнен чу ваьлла 1784-гӀачу шарахь Беной кӀотарахь, ЛоьмкӀарцахь. Гуш долчу цӀено аьрру агӀор хьун яьллачу гу тӀехь лаьттина Бойстахар дуьнен чу ваьлла а, ваьхна а цӀа. ЛоьмакӀарцан салташа го лаьцний а хиъна, кара дола герз а ца оьцуш, туьрца араволу 67 шо долу Турпала Бойсхар. Ши гант, суна тӀаьхьа аравала пурба дац шуьшинна. Болх Делан карахь бу, яхъеана Ӏуьйре а ю. ГӀиллакх чу кхаьчна олхазар, деца чу кхаьчна тӀаьхьар ненаци чохь совцу. Бойсхар хьех йолчу агӀор ваха гӀерта. Салтий Ӏалашо яра Бойсхар дийна схьалаца.